sa päris ka vähem. Mis on mul olla? Ilus on munad. Ka see lehtedega, jah? Näe, valgele hakkab peale. On ju ainult kase lehed. Kus te läksite nüüd? Üle olete kümme. 8, mina ei tea. Teiega koos sai kümme täis. Valu, ma tohin liikutada ka. Ei, kogu aeg esimene paar tuleb viimaseks. Olete valmis? Asi käib muidu vaja peale ka. Mida aja peale? Unatavad teile ka nama. No, valmis või? Lähme edasi.
hakkad siit mune võtma. Viskad siia, tema viskab siia, sina viskad siia, sina viskad siia. Põlle peale. Ei, põlle peale. Võib põllega, kui te võid käega põlle. Ja sul muna jääb terve. Ma viskab. Põllega parem. Jaa. Põllega parem. Aga see juba. Võid saab. Saab paha juba. Ja järgmine muna võib tulla juba. See käis juba üks korda maha siin. Tõppa mingi nöör maha, naist teod soh. Pärast on kookal muuga. Poisid kuulake samal ajal. Teie ülesandeks on muna saada sealt august läbi, aga üks teist peab selle muna kinni püüda, ta ei tohi maha katki kukkuda. Kas kaks teist üle? Kusti, põne sa nendele sinna. Kes püüab? Otsustage ise, kes püüab, see ei pea kinni hoidma. Ja kus ta selle muna vajab? Pihku püüab. Ühega teeme. Ja ühega. Ainult üks muna. Ja üks muna. Siis võib olla sinna minna. Ülar, teis loodust. See üks ei pea kinni hoidma, teised hoiavad kõik kahe käega. Aga mis ta parem ei ole, kui ta näeb? Ei, ma näegi siit. Ülar, ole valmis. Siis on tema probleem. Sa ma muna massi. Nii, jaa, läks. Just reegel oli see, et seda peab suutma ka hoida niimoodi. See on katki. Ära muretse. See on kosmeetiline. Sääsed maha, sääsed maha. Keedab su käe ära. 6, 7, 8, 9. Ma sellega minema kuskile. Sellega veel kuhugel. Sellega jooks paar lindu. Keskele panna saalati viimase. Kus on kontroll? Risti luges, palju luges? Palju neil on?
10 muna! Palju meil on? Neil on 10 praegu peal. Ma seisma nimelt ei pea. Tui, tulge nüüd! See ilusat, see ja kema, et see.